Parashat Kitisa, empezamos desde Kaf Bet, después los tres aliyot de la semana. Veidaber Adonai Moshe Lemor, Veata Kahlecha, Besamim Brosh, Morderor, Hamesh Meot, Vekanemon Besem Mahasito. חמישים ומתיים וקנה בוסם חמישים ומתיים וקידה חמש מאות בשקל הקודש ושמן זיתין ועשית אותו שמן משחת קודש רוקח מלקחת מעשה רוקח שמן משחת קודש יהיה ומשחת בו את אוהל מועד ואת ארון העדות ואת השולחן ואת כל כלב ואת המנורה ואת כליה ואת מזבח הקטורת ואת מזבח העולה, ואת כל כלב, ואת הכיור, ואת כנו, וקדשת אותם, והיו קודש קדשים, כל הנוגע בהם יקדש, ואת אהרו ואת בניו תמשח, וקדשת אותם לכהן לי. ואל בני ישראל תדבר לאמור שמן משחת קודש יהיה זה לי לדורותיכם על בשר אדם לא יסח ובמתכונתו לא תעשו כמוהו קודש הוא קודש יהיה לכם איש אשר ירקח כמוהו ואשר ייתן ממנו על זר ונחרט מעמיו ויאמר אדוני אל משה כחליך סמים נטף ושחלת וחלבנה סמים ולבונה זכה בד בבד יהיה ועשית אותה כתורת רוקח מעשה רוקח ממולח טהור קודש ושחקת ממנה הדק ונתת ממנה לפני העדות באוהל מועד אשר יבעד לך שמה קודש קדשים תהיה לכם והקטורת אשר תעשה באמת כונת לא תעשו לכם קודש תהיה לך לאדוני איש אשר יעשה חמוה להריח בה ונחרט מעמיו וידבר אדוני אל משה לאמור ראה קראתי בשם בסלאל בן אורי בן חור למטה יהודה ואמלא אותו רוח אלוהים בחוכמה ובתבונה ובדעת ובכל מלאכה לחשוב מה חשבות לעשות בזהב ובכסף ובנחושת ובחרושת אבן למלות ובחרושת עיס לעשות בכל מלאכה ואני הנה נתתי איתו
את אהוליאב בן אחי סמך למטדן ובלב כל חכם לב נתתי חוכמה ועשו את כל אשר סביתיך את אוהל מועד ואת הארון לעדות ואת הכפורת אשר עליו ואת כל כלי האוהל ואת השולחן ואת כליו ואת המנורה הטהורה ואת כל כליה ואת מזבח הקטורת ואת מזבח העולה ואת כל כליו ואת הכיור ואת כנו ואת בגדי הסירד ואת בגדי הקודש לאהרון הכהן ואת בגדי בניו לכהן ואת שמן המשחה ואת קטורת הסמים לקודש ככל אשר סביתיך יעשו ויאמר אדוני אל משה לאמור ואתה דבר אל בני ישראל לאמור אך את שבתותי תשמורו כי אותי ביני וביניכם לדורותיכם לדעת כי אני אדוני מקדישכם ושמרתם את השבת כי קודשי לכם מחלליה מות ומת כי כל העושה בה מרחה ונחריטה הנפש ההיא מקרב עמיה ששת ימים יעשה מרחה וביום השביעי שבת שבתון קודש לאדוני כל העושה מלאכה ביום השבת מות יומת ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם בני ובין בני ישראל אותי לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת וינפש